Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Takulandirani kuno ku Hanifa TV. Dzina langa ndi Enles Njolomole. Mtsiku la lero tili ku Zomba kumene ndithu tikumane ndi mtsikana wina amene adavundukula mvula ya eni yache. Zambiri timva akamafotokoza. Takulandirani. Zikomo kwambiri. Mungatifotokozere kuti kodi tsiku limeneli zinakhala bwanji, chinachitika ndi chani? Okay, ine chimene chinachitika nchakuti ndimakhala pakhomo pena pake, tinapanga rent. Ndiye tikukhala tinalipo atsikana ndithu, atsikana 4. Kupedzeka kuti zochitika za pakhomopo zimandidabwitsa. Ndi chimene ndinapanga chinecho kuti ndimafuna ndionetsetse kuti chikuchitika ndi chani, chifukwa nyumba imene timakhala inali ndi zipinda ziwiri. Ndiye kunapezeka kuti tapanga rent nyumbayo, koma kutiuza zoti chipinda chimodzi tisamachilowe. Ndi ndimati, zimatheka kodi munthu upanga rent nyumba kuti malo ena asamafike? Kenaka ndikupanga, ndikulingalira, kunapezeka kuti ndinapeza plan. Ndinati, a munthune ndimapemphera, ndiye ndigwiritse ntchito pemphero bwanji? Ndiye chimene ndimapemphera chinecho cha Ambuye, ndifuna mundidwalitse cholinga choti ku sukulu ndisapite, ndikakhala pakhomo ndione chimene chimachitika. Tsono ndikulingalira izi, nambaso panga njira kuti okay, chabwino, ndikhoza kudwala, koma nanga kiyi amakhala pati wa chipindachi? Ndi mmene kumapezeka kuti basi ndinayamba kufufuza, chifukwa mnyumbamo tinachitika kuti timakhalanso ndi mdzukulu wawo wa a landlord-wa. Kenaka ndi mmene kumapezeka kuti ndinamuona tsiku lina akusiya makiyi malo ena. Napempheranso, Ambuye, ndifuna ndidwale, tsopano makiyi ndaona pamene amakhala. Ndiye kunapezeka kuti zinachitika, mutu unayamba kundiwawa mosowesa mtendere. Anzanga onse anachoka, posala ndinati, Ambuye, pajatu nkhani ndimafuna ndidziwe chimene chochitika pakhomopa, ndiye basi ndikhale bwino, koma ndifuna ndikatsegule chipindacho. Komano tsopano inu, chodabwitsa nchakuti nditangonyamula kiyi nkukangotsegula chiseko cha chipindacho, ndinaona mdima umene sindinauonepo choyamba. Kenaka ndinadzatenga foni ndikuyatsa tochi ndikuwunikira. Nditawunikira, ndinamva phokoso lina lake la chilendo. Ndimati, zikukhala bwanji? Then ndinawunikira ndikuyang'ana mwachidwi, ndi mmene ndimadzaona chinjoka china chake chachikulu chinangodzipanga ngati nkhate. Ndiye kunapezeka kuti ndinaopa kuti ndi chani chomwe chikuchitika. Then ndinadzathawa ndikuchitseka chitseko chija. Ndinayimbira foni azinzanga aja, anafika. Ndipo atafika ndi mmene ndimawuza zoti ndakuyitanitsani, koma chimene ndakuyitanirani mungoona ndi maso, ndisakufotokozereni. Kuphatikizaponso anabwera ndi adziphunzitsi ena apa sukulu imene ndimaphunzirayo. Kunapezeka kuti natsegulanso chiseko chija kuwunikira, ndi mmene anthu amadzaona chinjoka chija. Zinachitika kuti ena anagwapompo nkukomoka. Ife mmene timachitseka chiseko, tinachiseka mwa mantha. Enu ake amalo anali ali kumunda, anafika, akuti anadzindikira kumene analiko, popeza aliyense ndi zimene amazitumikira. Ndiye atafika anangofikira kulusa, "Mwapanga chani ana inu? Mufuna mundiphe? Maka iweyo nkumanditchula ine." Ndiye nawo Sonza kuti anakudziwani kuti munavundukula ndinu? Ee, anandizindikira akuti. Koma mu nthawiyo ndimati sindingaziwidwe. Ndiye kupezeka kuti ndi mmene ndimati, ii, pepani, mundikhululukire, chabwino, sindidzayambiranso. Ndiye anandikhululukiradi, timakhala. Ndiye kunapezeka kuti dzuwa limawombanso modabwitsa. Ndinanyamuka tsiku lina ndikasambe ku bafa, koma ku bafaku ndimaonako msuko. Ndiye sindimakayikire chifukwa choti sinanga anzathu achipembedzo chinachi ndimadziwa zoti amakhala ndi madzi ku bafa komanso kapu. Ndiye ndimangoyang'ana, koma that day nditaona nnamba kutsutsika kuti inu, kwenikweni msuko umakhalako inde, koma amakanidza kuti aliyense auvundukule, zimakhala bwanji? Ndinatenga madzi anga nkukhadzika ku bafa kuja. Kunapezeka kuti ndinayima kanthawi kulingalira. Koma bafayi inali yopanda denga. Mwina mwandimvetsetsa chimene ndayankhula. Ndiye dzuwa limaomba ndithu, limaombera m'bafamu. Kenaka ndinalingalira kuti okay, ndivundukule nawo apa, ndione ngati ndi madziwo, inenso mtunge nawo pambali poti ine si wachipembedzo chinacho. Ndikuti ndidzivundukula, nachosa bwino kapu ndithu, nnasiya pambali. Kenaka ndizichotsa tampa imene nali pamwamba pakepa, ndi mmene imapezeka kuti edi ikuvuta kuyichotsa. Ndikuti tampa sivute ikakhala pamalo, olo kungoyikankha zimatheka, nanga pazikukhala bwanji? Ndi ndinalimbana nayo kufikira ndinayisiya, chifukwa choti patangopanga nditangoyikoka kwambiri mwamphamvu, munatuluka chija timati chong'anima chija, mmachitcha chani? Chiphaliwali. Mphezi? Eya, chimenecho chitatuluka nnasiya tampeje, nazibwezeresaso. Koma posiya apa, mmene mazibwezeresa, nkutinso kunja kunamveka mmene chimalilimira chuje lilili. Ndinati ee, zikukhala bwanji? Nnasiya. Ndiye ndinapumira kaye. Kenaka ndinaganiza, ndili ayi, Ambuye, ine ndifuna ndionetsese chochitika ndi chani, mwina vuto ndine kapena mwina nkugona. Then ndi mmene ndimadzakokaso mwamphamvu. Pomadzakoka kunapezeka kuti tampa ija inakagwera kumbali uku. Kenaka ndi mmene chimapezeka chong'animaso chatuluka. Ine ndinakagwa kamenyeseka ndi khoma. Kenaka nnangomva cholilima. Kenaka kunja kufunda, mvula nkuyamba kugwa. Koma mvulayo inandidabwitsa kuti yayamba bwanji. Patangopita kanthawi ndi mmene kumapezeka kuti agogo aja akubweranso mwaphuma, akulira, "Ana inu, basi mundipha, musamukepo pakhomo pano." Ndimati dzakhala bwanjiso? Anati, "Oyipa ndiwe chifukwa choti wavundukula mvula ya ine." Ndimati mvula sukudi imasungidwa, popeza ngakhale dziko edi limakana kuti ufiti kulibe, nanga awawa akuti mvula angesunge bwanji, popeza ife timadziwa zoti mvula imakhala kumwamba edi? Mwinenuyo ndinu mboni. Ndi mmene kumapezeka kuti anatilusira, "Chokaniponi pakhomo panga pano." Emwe kuti anatisamutsadi. Titasamuka kunapeza kuti panangotenga masiku, sinanga kunali mtsikanaso ndimacheza naye. Nnanyamuka, nnakapeza china chake chosema chili pakona, chooneka ngati nkhuku. Ndi inenso chifukwa choti ndimakhala ndi chidwi ndi Kunyumba komwe munasamukira kwinako? Komwe kuja, sinanga kunali mtsikana, tinasiyako mtsikana, koma ndimacheza naye. Ndiye napitakonso ngati kokangocheza. Sopano ndikukacheza ndi mtsikana uja, ndi kunapezeka kuti ndinaona china chake ndithu ngati nkhuku chapakona. Nthawi imene mmakhala kumeneko simumachiona? Sindimachiona, koma mu nthawi ino sopano ndinakapeza chapakona chotsema chooneka ngati nkhuku. Ndili ii, kodiso izi ndiziti? Zinandisangalatsa chifukwa munthune ndimakondanso zina zake zikapangidwa zachilendo. Ndiye ndinapanga iyi, ndikachione chotsemachi. Mzanga uja ali panja mu nthawiyo. Ndinapita kungochigwira, kunapezeka kuti basi ino phokososo la chilendo. Ndi mmene agogo aja anali kuseri kwa nyumba imene ndimapanga zimenezoyo, ndi mmene amadzalowa iwo, "Kupanga chanu kundichotsera nkhuku yangayo?" Ndikuti mesa nchosema chondisangalatsa, agogo, ndifuna ndingoseweretsa zija zitu, sindingapangenso, nnakumvani. Ndi anati, "Yayi, kutiyoko imeneyo ndi mvula yanga ikukhalira, ndi ili pa madzilewo kuyichotsapo." Koma ineyo sindinaone madzile ena aliwonse, ndikuwuzeni moona mtima, koma ndimangoona zoti nchosema. Koma enu akewo anandiwuza zoti ndi nkhuku ikukhalira. Ndi anandiwuza zoti basi, usazafikenso pakhomo panga pano. Moti anandithamangitsa, nnafikira kuti basi sinzabweranso, ndipo kukhomoko sinafike kodi eyetu. Tibwerere ndi chinjoka chimene munachipeza ku chipindako. Atakukhululukirani kuti muzikhalabe pamudzipo, chipindacho chinali motani? Chipindacho chinali mmene chimakhalira, amachitsekabe, kiyibe amasunga, koma anangosintha posiya. Koma tsopano ifeyo timangokhala chifukwa choti nyumba zokhala zimasowa kuderako. Ndiye timaona zoti nanga ifeyo kuno nkuchilendo, ndiye tiyipanga bwanji? Basi timangokhala, koma timakhala ndi mantha kuti nanga zitha bwanji, nanga kutakhala kuti chinjokachi changopanga kaya mwina chatsegula, chifukwa mmene chimaonekera chinali chachikulu ndithu. And anthu ena titawafikira nawo nkhaniyo ananena zoti iyi njoka imeneyo ndi sato. Ndiye timati ife tungati ndi choncho, timagona ndi sato mnyumba, koma. Timangopa kuti nanga tingapange bwanji, komanso popeza tilibe kokhala, timapirirabe nkumakhala momwemo. Koma njokayo sindinamva kuti tiyichotse kapena chizindikiro choti ayisamutsa, ayi ndithudi. Chabwino, mvula yoyamba imene munayivundukula mtsukoyo inagwa nthawi yayitali bwanji? Iyi inagwa almost 1 hour, chifukwa kuti izisiyaso zinatengera iwowa atanyamuka upita ukavindikirapo. Atangovindikira ndi mmene timaonanso kuti mvula yangodula mosadziwika bwino. Koma mmene mayamba kugwamo inali yamatalala ndithu, komanso kugwa kusiya kwake kugwa inasiya mosadziwika bwino, eyetu. Chabwino, mutadandaulira anthu, nkutheka mwina nkhani adayipitisa kwa amfumu amudziwo, anapangapo chani atayimva nkhaniyi? Nkhaniyi kwa mfumu sanafike nayo, chifukwa chokuti anthu amene analipowa anapezeka kuti atayidziwa agogo anaopseza zoti pasapezeke oyitulusa nkhaniyi. Amene apezekeyo ndiye kuti iwowo achita deal ndi ameneyoyo. Ndiye anthu anakhala chete, koma anthu amene anali around anadziwa ndithu kuti uku kwapezeka njoka ndipo dzatere, eyetu. Chabwino. Tinali ndi mantha, koma tsopano timaona zoti nanga tipanga bwanji, popeza nyumba zokhala zikusowa kuti tikhoza kukapanganso rent kwina, eyetu. Chabwino, kufikira tsiku la lero tinene kuti kupezeka kwanu chisomoto? Ndikuwuzani, ndi Ambuye. Chabwino, pakali pano mutamaliza maphunziro anu ndikumabwerera mmakwanu, agogowa pakali pano mukamvetsera ali dera lake liti? Anatsala komweko kuZomba ndithudi. Zikomo, zikomo. Zikomo. Umo ndithu ndi mmene tachezera ndi mtsikana amene adavundukula mvula ya eni yake. Funso nkumati, kodi ufiti ulipo kapena palibe? Umo ndi mmene mwayimvera nkhanimu, muone kuti kodi mujaje motani. Mukafuna kudziwa zambiri, yayi, mukafuna kuti mundipeze ndi nkhani zosiyanasiyana. Kungamba kuti ngati muli ndi muli ndi nkhani zodabwitsa, zozizwitsa, kaya ndi news kumene tikufuna mugawane ndi Amalawi, wapasana nambayo, wawaza pa WhatsApp, mafoni konse. Ngati muli ndi nkhani yozizwitsa, yodabwitsa, angakhale nkhani zimene mukufuna kuti Amalawi adziwe, mukhoza kutipeza pa nambala iyi: 0 ma 83 24 81 21. Ndibwerezanso: 0 ma 83 24 81 21. Hanifa TV, dzina langa ndi Enles Njolomole. Mwakoma nonse.